Nyob zoo os, hnub no peb tuaj txog ntawm Tshaj Paj tuaj ntsib tus hluas nkauj, yuav nug lub npe saib nws lub npe hu li cas thiab nws yog xeem Laj Ntxwg na. Nyob zoo os, koj lub npe hu li cas os? Es koj yog xeem Laj Ntxwg os? Xeem Hmoob Yaj no na. Es xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm na? Muaj 16 xyoo. Ntshai yog los dlaag xwb as. Ua li, koj puas tseem kawm ntawv os? Tsis kawm los tsis kawm tau tsawg xyoo lawm? Plaub tsib xyoos. Ib ntus no thaum koj tsis kawm ntawv no koj mus ua hauj lwm dab ntxwg lawm? Mus ua hauj lwm rau yeeb pig hom tij lawm no puas yog? Ua li koj puas txawm hu nkauj os? Yog txawm hu no hu ib zaaj, hu tuaj ne zaaj thaum tsib xwb ib yam ntawd, hu tas, txawm koj xav hu li cas los hu li ntawd los mas. Hu thaum tsib xwb. Tsis ntshai, hu ob peb lus xwb. Hmoob txawm nyob qhov twg los peb yog Hmoob. Peb lub npe Hmoob nyob teb chaws twg los peb yog Hmoob. Peb yog ib haiv, yuav tsum sib hlub peb thiab xeem. Ua li koj puas tseem xav has ob peb lo lus foom koob hmoov rau puab los has peb lo lus zoo rau puab ib yam ntawd? Xyoo no xyoo tshaj ib zag has ob peb lo lus zoo rau suab dleeg na. Tau kawg, txawm yog yuav has Hmoob Fab no maj li lus xwb tsis ua li cas mas. Kuv xav has xwb, txawm ua tsaug peb Hmoob ib paaj lug xwm tuaj xwb, kaum ib ob xyoos txawm xwb tsis kawm ntawv lawm yeej xwb peb nyob rau khub Noog txhua nyuam nyob tau sab xwb. Nyob tau sab mas txawm xwb khwb tsis muaj txaj kooj me nyuam tes kawm ntawv. Ib paaj ntawd xwb tuaj kaum ib ob xyoos ces tsis kawm ntawv lawm. Nws tau has tas peb Hmoob nyob Phab Maj teb tes peb Hmoob feem coob yog nyob rau pem tau sab xwb tes tsis muaj nyiaj rau me nyuam mus kawm ntawv. Tej me nyuam mus kawm ntawv muaj 11 ob xyoos xwb puab ces cia li tsis kawm ntawv tag na, txaus tu sab heev na. Hello, nyob zoo, hnub no peb tuaj saib suab dlawg ntoo Vas Paj na ces tuaj ntsib tus hluas ntsoog nws zoo nraug tshaj plaws li ces yuav nug saib nws lub npe hu li cas thiab nws xeem dab tsi na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Koj nyob lub zog twg li tuaj ne? Nyob Phuv Pav Xam Piaj. Nyob Phuv Pav Xam Piaj es tuaj rau lub zog twg lawm tam sim no? Peb tuaj Paj Ua lawm. Lub zog no hu tas Paj Ua zog no puas yog? Ua li koj tuaj rau lub zog no koj tuaj ua dab tsi ne? Tuaj ntoo Vas Paj puas yog? Tuaj ntxhab cov ntoo Vas Paj txhab txaj. Tuaj ntxhab kib lom zem yog tuaj ntxhab hluas nkauj puas yog? Yog ne. Zoo, tam sim no tuaj ntsib tus hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws li, nws zoo nkauj kawg li os es peb yuav mus nug saib nws lub npe hu li cas thiab nws yog xeem Hmoob dab tsi thiab nws nyob qhov twg na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas os? Yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Lis es koj nyob rau lub zog twg os? Nyob Paj Ua zog es koj puas sib Facebook os? Es puas ncu tau Facebook li npe hu li cas? Koj puas kam qha tsis puab? Nkaum Hmoob Lis na, nws tau nws lub Facebook hu tas Nkaum Hmoob Lis no. Es puas tau muaj hluas nraug lawm? Txhob lam dlaag muaj no ces. Ua li koj puas paub tas lub teb chaws peb nyob no puab hu li cas no, los Myees teb los sis Mas teb los sis Phab Maj teb puab nyam hu li cas na? Phab Maj teb es peb nyob teb chaws no peb cov kuv ib txwm nyob teb chaws no puab nyam hu li cas? Haj tseem hu li cas ntag? Es puas hu tas los Myees teb no thiab? Nyob zoo rau sab plaws, hnub no yog noj tsaj xab pib, kuv tuaj txog ntawm Tshaj Paj no tuaj ntsib tus hluas nkauj nws zoo nkauj tshaj plaws li, nws zoo nkauj kawg li. Kuv yuav mus nug saib nws lub npe hu li cas thiab nws yog xeem dab tsi. Nyob zoo os. Thov nug koj lub npe saib hu li cas os? Hu tas Xaj Meeb na. Nws lub npe hu tas Xaj Meeb no na es koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj na na. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 17 xyoo lawm no na. Koj puas txawm hu nkauj na? Txhob lam dlaag, yog koj txawm na hu ib zaaj rau sab tes saib mas. Yog li tsis txawm hu no ces thov koj hais ib lo lus zoo rau sawv daws ib tsoom saib los sis hais lus foom xyoo sab na, xyoo sab ib zag hais lus foom koob hmoov rau sawv daws. Nyob zoo sawv daws poj mi na, xyoo tag dhau tsuag los yog thov kuv tau Hmoob Nyauj luag li txoj coj mus pib hnub xaj na, xyoo xaj li txais xyoo tshaj los, tam sim xyoo nyob nyiam los thov kuv kuj tau nyiam no, tam sim xyoo nyob kuj los xyoo kuv kuj tau kuj, tam sim Hmoob xyoo li xyoo los thov kuv tam sim tsaws xyoo na. Ok, koj mas txawm hais lus tshaj plaws li os, hais tau zoo kawg li na. Ua tsaug rau koj na. Nyob zoo, ntawm no kuv yuav tuaj nug tus hluas nkauj na, tuaj ntsib tus hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws li. Yuav nug saib nws lub npe hu li cas hab nws yog xeem Laj Ntsi na yom. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas os? Yog xeem Hmoob Laj Ntsi os? Xeem Hmoob Yaj. Koj nyob lub zos twg li os? Paj Ua Zos nyob qhov twg li, puas yog nyob lub zos na? Koj puas swb Facebook? Puas kam qha koj tus Facebook rau puab? Ncu tsis tau los? Tsis yog npaum lam dlaag xwb os. Tsis yog tas ncu tau no xwb qha kev txhob dlaag os. Ua li puas mus hluas nraug lawm? Hello, nyob zoo rau suab dlawg, hnub no yog noj tsaj xab pib, hnub no kuj tuaj txug nram Tshav Pauj na, tuaj ntsib ib tug hluas nkauj nws zoo nkauj heev li. Peb yuav mus nug saib nws lub npe hu li cas thiab nws yog xeem Hmoob Laj Ntsi thiab nws nyob qhov twg li na. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas os? Kuv lub npe hu tias Nkauj Ntsuab no. Koj yog xeem Hmoob Laj Ntsi ne? Koj yog xeem Yaj los? Xyoo no koj muaj puas tsawg xyoo lawm os? Koj muaj 19 xyoo los? Koj puas tseem kawm ntawv os? Tsis kawm lawm los? Koj nyob tom vaj tom tsev no koj ua hauj lwm dab ntxwg? Mus dab ntxwg ua dab ntxwg yog. Kuj txhais tas koj tsis muaj ib yam hauj lwm hu ruaj ua tas ua dab ntxwg no mas puas yog? Koj puas txawj hu nkauj os? Txawj ne, koj tsis yog tas txawj no ces hu ib zaj rau suab dlawg rau saib no mas. Hu kiag tam sim no lwm zaj ces puab tsis saib wb lawm. Hu ib zaj tas hu thaum pib xwb thaum tsib xwb tau kawg mas. Hu ib me ntsis xwb, hu thaum tsib xwb. Tsis hu los? Ua cas txaj muag heev los? Tas txaj muag heev na ces kuv no hais ib lo lus zoo los sis hais ib lo xyoo tshab ib zaj kuv no hais ib lo lus foom koob hmoov rau suab dlawg na, koj hais ib lo lus rau suab dlawg ib tsoom tub txij Hmoob saib ntawd na. Nyob zoo, nyob ntawm no tes zoo sab kom tau los paub mej na, es thov mim khwb ib peem ntes tau 10 peem, khwb nyam tau nyam, sab ntxhab qab puv los ntxhab tau, ntxhab qab yawg los ntxhab tau na, es puag mej ib yam los pog na. Ua ib yam li luag has, khwb nyiaj los kuv tau nyiaj, khwb tub los kuv tau tub, khwb kuj los kuv tau kuj no puas yog? Tus ntxhais Nkauj Ntsuab no mas nws txawj has lus tshaj plaws thiab txawj has tau cov lus qeeb kawg li na. Ua nkauj nraug xwb thiaj li sib hlub, ib leeg thiaj nco ib leeg txhua hnub. Lub neej nkauj nraug ces tshaj tshav ntuj, ib leeg nco leeg lub siab daim ncu. Ua nkauj nraug xwb thiaj